Ya Allah. Puji dan syukur mari sama-sama kita serahkan ke hadirat Ilahi Rabbi Allah yang Maha Kuasa. Yang mana Allah hingga malam nyoe mantong bri taufik dan hidayah keu geutanyoe banmandum. Allah mantong geupeuleumah keu geutanyoe nyang beutôi bahwa nyan beutôi. Allah mantong neupeuturi bak geutanyoe nyang salah bahwa nyan salah. Tameudoa bak Allah uroe dan malam, kiranya Allah neubri keukuatan keu geutanyoe banmandum untuk mampu talakukan keubeunaran, neubri keusanggopan untuk sanggob meuninggalkan keusalahan. Hanya deungon saboh harapan dalam tajalani keuhidupan nyang seusaat di ateueh peurmukaan bumoe Allah, neubri keubahgiaan dan singoh di uroe akhirat untuk seulama-lamanya Allah neubri keumeunangan, yakni deungon syeuruga. Keubahgiaan di dunia nyang seusaat, keumeunangan di Yaumil Mahsyar meudapat syeuruga adalah dua hal tumpuan harapan orang-orang nyang beriman. Rahmat dan keuampunan tameudoa bak Allah beuneuputroh keu peumulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana Baginda Rasul nyang selalu senantiasa baik dalam kehidupan dunia bahkan singoh di Yaumil Akhirah. Ucapan demi ucapan, sikap tingkah laku Rasulullah, semua itu membuktikan cinta terhadap geutanyoe umat. Manakala Rasulullah dilahirkan oleh Allah dalam kehidupan alam dunia seiring terbit fajar di ufuk timur 12 Rabiul Awal tiba di saat itu. Dalam saboh riwayat, Rasulullah lahé dalam keuadaan teugom. Jaroe Rasulullah meugom di ateueh bumoe, dudoe neubalek oleh Aminah. Jaroe Rasulullah nyang meugom di ateueh bumoe, di saat Rasulullah meulinteung, jaroe Rasulullah meubeuet keudeh u langét. Ucapan nyang peurtama teurucap di bibir Rasulullah, "Ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn." Dalam perjuangan, dalam kehidupan Rasulullah pun selalu mengingat terhadap geutanyoe umat, jeuet keu bukti bahwa cinta Rasulullah terhadap geutanyoe umat. Leubeh-leubeh detik-detik terakhir Rasulullah menjelang meninggalkan alam dunia, menjalani sakratul maut pun detik terakhir Rasulullah mengucapkan, "Ummati, ummati." Manakala pada suatu saat, saat nyan Rasulullah haji nyang terakhir geubôh nan deungon haji wida. Dalam riwayat, manakala Rasulullah berada dalam padang Arafah uroe Jumat jeuem poh 4, manakala Rasulullah berada di ateueh ureueng unta, treun saboh ayat dari Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Muhammad, uroe nyoe agama peujuangan gata ka beurhasil, Muhammad. Lôn tuan ka lôn ridha deungon peue nyang gata peujuangkan dalam keuhidupan alam dunia, menjadi memberi khabar geumbira bagi orang-orang yang beriman mendapat syurga. Basyira wa nadhira, kata Allah. Peujuangan gata beusama para sahabat lôn ka lôn ridha dan ka sempurna peue nyang lôn titip bak gata, Muhammad. Watée geudeungoe beurita nyan, Rasulullah cukup geumbira. Seukian banyak tahun Rasulullah beujuang. Lalu Rasulullah neumeurumpok deungon para sahabat, neuhôi para sahabat deungon hati nyang geumbira. Neusampaikan pada para sahabat, "Wahai sahabat lôn, lôn tuan tanyoe na beurita geumbira dari Allah." "Peue treuk ya Rasul?" "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Peujuangan geutanyoe Allah Taala ka neuridha Islam, dan peue mantong nyang geutanyoe lakukan dalam keuhidupan alam dunia demi untuk memperjuangkan agama, Allah sangat ridha dengan apa yang kita perjuangkan. Watée geudeungoe beurita Rasulullah meunan, para sahabat pun ikut geumbira. Tapi na sidroe salah daripada para sahabat, na sidroe daripada sahabat Rasulullah nyang neuklik. Watée geudeungoe beurita dari Rasulullah lagée nyan, neumo, neutinggalkan Rasulullah beusama para sahabat, neuwoe keudeh u rumoh. Geutanyong lé para sahabat nyang laén, "Ya Rasulullah, seuharôh jih meunyoe meunan beurita geumbira dari Allah, Meunan beurita dari Allah, geutanyoe harus bergembira, ya Rasulullah. Tapi pakon Abu Bakar neumoe, ya Rasul?" Rasulullah neujaweueb, "Silahkan tanya pada Abu Bakar." Lalu para sahabat lain kembali kepada rumah Abu Bakar, bertanya kepada Abu Bakar, "Ya Amirul Mukminin, nyang seuharôh jih beurita dari Allah lagée nyoe nyang ka sampai pada baginda Rasul, seuharôh jih tanyoe bergembira. Tapi pakon droeneuh klik, Abu Bakar?" Neujaweueb lé Abu Bakar deungon peunoh isak tangis, "Wahai para sahabat Rasul, bila Allah ka neupeutreun, ka neubri ayat nyan, beurita geumbira nyan, Allah neulahirkan Rasulullah, neupeulahé Rasulullah dalam keuhidupan alam dunia untuk memberi khabar geumbira dan khabar takut, untuk sebarkan agama. Bila memang Allah ka nyang neupeurjuangkan lé Rasulullah, Allah ka neuridha, ka sempurna nyang neumaksud lé Allah, sama deungon tugaih Rasul ka abéh. Tugaih baginda Rasul ka abéh. Watée ka trok lagée tujuan Allah, sama deungon jeuet keu bukti, deungon treun ayat nyan Rasulullah geuneuk cok pula. Nyoe keuh nyoe nyang lôn mo paki seandainya geutanyoe hana di Rasul dalam kehidupan dunia." Barô geuklik sahabat-sahabat laén, rupanya ka beutôi nyoe. Sabab Allah neupeulahé baginda Rasul lam dunia untuk bri khabar geumbira, yue sempurnakan agama. Meunyoe agama ka sempurna, ka na akui keudroe lé Allah, sama deungon Rasulullah ka abéh tugaih. Watée ka abéh tugaih, Rasulullah geuneuk cok pulang. Hana treb lheueh nyan beuseulang, Rasulullah dalam keadaan sakét, bacut-bacut, bacut-bacut, sehingga bak saboh-saboh, deungon singkat cerita, Rasulullah han ék lé neuteubiet, leumoh that ka untuk seumbahyang suboh. Meunyoe beureukat di saat Bilal bin Rabah hadir ke masjid mengkumandangkan azan dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapi leubeh awai Rasulullah berada di depan sebelum hadirnya Bilal bin Rabah. Tapi bak saat nyan, sehingga abéh Bilal bin Rabah neuazan, belum hadir Rasulullah ke masjid. Datanglah para sahabat lain bertanya pada Bilal, "Bilal, di mana Rasul, Bilal?" Bilal pun menjawab, "Hana beurita bak lôn teuntang keuadaan Rasul, pakon sampai beungoh nyoe teulat." Rupanya watée jak kalon lé para sahabat, Rasulullah berbaring dalam tempat yang sangat sederhana, tempat berbaring yang penuh dengan kelemahan. Sehingga ucapan Rasulullah di saat nyan keuh menandakan bahwa Rasulullah mungkin dalam waktu dekat Rasulullah tinggalkan alam dunia. Sehingga bak saboh saat, manakala para sahabat lôn jak jinguk Rasulullah untuk duek-duek bincang-bincang, sehingga Rasulullah neulakée meu'ah bak para sahabat. Lalu di saat Rasulullah butuh istirahat, neutinggalkan Rasulullah lé para sahabat neuwoe, karena Rasulullah butuh istirahat, ya, leumoh-leumoh that keu Rasulullah. Saat nyan hana treb datanglah sidroe hamba Allah dari luar, neutok-tok pintu, Nabi saleuem, "Assalamualaika ya Muhammad." Lalu Fatimah mendekatkan diri ke pintu. Neukalon lé Fatimah salah sidroe hamba Allah yang cukup lagak, penuh dengan pakaian yang putih, wajah yang begitu berseri-seri. Fatimah neukheun, "Wahai jamé nyang jinguk untuk jak kalon ayah sakét, untuk sementara ayah butuh istirahat. Untuk sementara ayah leumoh that butuh istirahat." Watée neutanyong, watée neupeugah meunan lé Fatimah, deuh neudeungoe lé Rasulullah, neukheun, "Fatimah, soe neuk i luwa?" "Sidroe tamu, ya ahai, wahai ayah, nyang gohlom peureunah lôn kalon ubenoe rayeuk lôn, nyang begitu tampan, pakaian serba putih, wajah begitu berseri-seri." Rasulullah neukheun bak Fatimah, "Neuk, buka pintoe, neuk. Jamé bak uroe nyoe nyang troh bak rumoh tanyoe, jamé nyang tampil beda deungon jamé-jamé barokon. Jamé nyang hadir bak uroe nyoe, neuk, jamé nyang peupisah di antara ayah deungon aneuk. Jamé nyang trok bak uroe nyoe, neuk, jamé nyang peupisah di antara roh deungon tuboh. Buka pintoe, neuk, jamé nyang hadir bak rumoh geutanyoe uroe nyoe, jamé nyang peupisah di antara harta deungon pemiliknya, yakni malaikat Izrail." Neubuka pintoe lé Fatimah, neutamong malaikat Izrail, Nabi saleuem keu Rasulullah. Deungon wajah nyang begitu berseri-seri, meubalek di saat neukalon Rasulullah berbaring di ateueh teumpat tidur nyang sangat sederhana. Muka malaikat Izrail mulai bersedih. Neutanyong lé Rasulullah bak malaikat Izrail teuntang keuhadiran malaikat Izrail keu rumoh baginda Rasulullah. Lalu neujaweueb, "Wahai Habib Allah, kedatangan lôn nyang pertama dan nyang terakhir. Allah neupeurintahkan bak lôn saboh tugas uroe nyoe nyang sangat brat lôn lakukan karena rasa kasih sayang dan cinta terhadap droe, ya Rasulullah. Walau begitu sayang dan begitu cinta terhadap droe, ya Rasulullah, karena Allah neupeurintahkan bak lôn, neupeuidin lé droe, ya Rasulullah, untuk lôn cok nyawöng droe, walau lôn deungon peunoh rasa kasih sayang. Lôn tarék nyawöng droe, ya Rasulullah, deungon peunoh leumbah leumbot, peunoh rasa kasih sayang." Rasulullah neujaweueb, "Silahkan Izrail, lôn hamba Allah. Harus lôn rasakan udeb, wajéb lôn rasakan maté." Lalu malaikat Izrail melakukan tugasnya dengan penuh leumbah leumbot pada baginda Rasulullah. Baru neukeuneuk mulai krot muka Rasulullah bak neupeuteun sakét. Dalam riwayat, malaikat Izrail neupiôh neumeungadu pada Allah, "Ya Allah, baru lôn keuneuk mulai, ya Allah, lôn lakukan dengan penuh leumbah leumbot dan rasa kasih sayang, rasa cinta lôn terhadap baginda Rasul Habib Allah, geunaséh droe, ya Allah. Hana sanggob lôn kalon mata lôn, padahai lôn lakukan dengan penuh leumbah leumbot. Apa, ya Allah, yang harus saya lakukan?" "Izrail, silakan ke syurga, ambil tinta emas, lukiskan namaku di telapak tanganmu. Nampakkan pada Muhammad di saat engkau menjalani tugas pada baginda Muhammad. Bila mata memandang yang indah, rasa sakit kureueng." Lalu malaikat Izrail melakukan hal yang diperintahkan oleh Allah. Dengan singkat cerita, para hadirin ureuëng chik ban bandum, walaupun ka neunampakkan ukiran nama Allah di telapak tangan malaikat Izrail, ditarik dengan penuh leumbah leumbot rasa kasih sayang, malaikat Izrail sendiri dak sanggup memandang di ateueh wajah Rasulullah. Bahkan Rasulullah krot muka bak neupeuteun sakét. Detik-detik terakhir Rasulullah neukheun, "Ya Allah, dum lôn Rasul droe, ya Allah. Dum lôn geunaséh droe, ya Allah, malaikat Izrail nyang neutarék nyawöng lôn deungon peunoh leumbah leumbot dan rasa kasih sayang seuteulah neunampakkan ukiran nama-Mu, ya Allah. Tapi dubnoe sakét nyang lôn rasa, seudangkan lôn Rasul droe. Pakri, ya Allah, umat lôn singoh. Umat lôn ubit-ubit, umat lôn bergelimang deungon dosa. Umat lôn hana sanggob untuk dirasakan sakét maté, ya Allah. Kadang malaikat Izrail kiban neutarék nyawöng umat lôn, seudangkan umat lôn ubit-ubit karena awaknyan peunoh deungon maksiat. Kadang umat lôn terjebak dalam kemaksiatan, dalam kehidupan. Kadang neutarék barangkaho lé malaikat Izrail kiban sakét terhadap umat lôn. Mulai dari uroe nyoe, ya Allah, hingga kiamat dunia, sakét maté nyang dirasa lé umat lôn neupeusapat, ya Allah, bah lôn rasa lé lôn mantong. Neupeusapat keu lôn, ya Allah, bah lôn rasa lé lôn mantong, bék dirasa lé umat." Dubna cinta Rasulullah terhadap geutanyoe umat. Bahkan detik-detik terakhir Rasulullah neukheun, "Ummati, ummati." An-nisa, an-nisa. As-salah, as-salah. Umat lôn, umat lôn. Lalu Rasulullah mengucapkan syahadah kembali kepada Allah. Detik terakhir, ucapan yang terakhir, "Ummati, ummati." Lewat sejarah nyan, tanyoe jeuet tacok keusimpulan. Mulai dari Rasulullah dilahirkan oleh Allah, ucapan yang pertama, "Ummati." Dalam perjuangan Rasulullah dalam kehidupan pun, "Ummati." Bahkan detik-detik terakhir Rasulullah pun mengucapkan, "Ummati." Maka wajar dan pantas terhadap geutanyoe hamba Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, selalu dan selalu dalam kehidupan dunia, rasa mahabbah dan cinta terhadap Rasulullah. Karena singoh di yaumil akhirah, di saat Rasulullah neubri khabar lé malaikat Jibril, setelah Jibril neujak kalon lam syurga pane umat, soe umat, dalam neuraka pun soe umat. Watée Jibril ka lam neuraka, geutanyong lé ureuëng neuraka deungon keuhadiran malaikat Jibril. Lalu Jibril neuseuôt, Lôn jak kalon penghuni daripada neuraka nyoe peue na roh umat Nabi Muhammad. Di saat teuseulib kata-kata Muhammad pada bak babah malaikat Jibril, spontan langsung bertanya, "Ya Jibril, sampaikan pada nabiku, sampaikan pada penghulu kami, Jibril, nahnu min ummati Muhammadin, kamoe daripada umat Muhammad." Langsung Rasulullah Jibril neujak keudeh lam syeuruga, neupeugah bak Rasulullah. Lheueh nyan Rasulullah langsung keu neuraka meujumput umat. Makin saat itu, "Ummati, ummati." Hadirin yang dirahmati Allah, takzim geutanyoe kepada yang mulia pimpinan tempat yang sangat mulia nyoe, yang bagaikan neupeugah lé Saidina Ali, umpama taman syurga. Dan selanjutnya takzim geutanyoe bersama kepada seluruh unsur muspika kecamatan yang sangat geutanyoe peumulia, Bapak Wakil Bupati, dan yang sangat geutanyoe peumulia, takzim geutanyoe bersama kepada Abiya Rohul Mudi dari Jeunieb serta rombongan, dan kepada seluruh para hadirin jamaah ilmu, jamaah zikir yang bak malam yang sangat berbahagia nyoe taduek siat bak teumpat nyoe. Yang pertama sekali dalam rangka taikuti pengajian bersama Abiya, dan selanjutnya acara santunan di sela-sela ingin geutanyoe taneuk tamong dalam saboh buleuen, tapeumulia buleuen Rabiul Awal deungon tapeugét santunan. Sebab kegiatan yang geutanyoe lakukan, bahkan yang sering neupeubuet oleh Abiya, dan bak malam nyoe nyang ka geutanyoe lakukan, mungkin nyang ka keusekian kali, merupakan saboh hal yang benar-benar Rasulullah neucinta dan neutambah. Yang benar-benar Rasulullah nyang neukalon peue nyang ka geutanyoe lakukan, mudah-mudahan Rasulullah menjadi saksi. Rasulullah neukalon geutanyoe umat bak malam nyoe tameusapat dalam pakaian nyang putéh bak teumpat nyang mulia nyoe dalam rangka tarayakan Maulid ataupun tasambot bulan nyang sangat mulia. Talakukan saboh keugiatan nyang neucinta lé Rasulullah, mudah-mudahan menjadi iktibar sebagaimana bak malam nyoe teumpat nyoe menjadi saksi bisu. Bak malam nyoe tameusapat bak teumpat mulia nyoe dalam pakaian nyang putéh secara umum. Allah beuneupeusafat geutanyoe di dalam syurga dalam pakaian nyang putéh bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adkhilnal jannata ma'a Rasulillah, fa innahu awwalu man yadkhuluha. Ya Allah, neupeusapat kamoe, ya Allah, bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Karena Rasulullah panghulée kamoe, hamba Droeneuh nyang mulia, nyang paleng awai tamong di dalam syurga Allah. Hadirin ureuëng sibang bandum, jamaah yang dirahmati Allah. Tanyoe tameusapat bak malam nyang sangat mulia nyoe ingin geutanyoe saksikan. Mudah-mudahan ngon geutanyoe lakukan nyoe ureuëng sibang bandum saudara geutanyoe nyang ka leubeh awai neuwoe bak Allah geutinggalkan geutanyoe. Nyang mungkin seandainya saudara geutanyoe sigohlom neuwoe bak Allah, pikiran lagée geutanyoe cit. Keinginan, cita-cita untuk masa depan lagée geutanyoe cit. Arti jih peue? Tatanom cita-cita jauh ke depan, sementara untuk kematian kita terlupakan. Sementara untuk taubat kita terlupakan, sementara untuk kubur nyan terlupakan, sementara untuk ibadat terlupakan. Pakon nyang geuharapkan ingin membahagiakan keluarga. Di saat geutanyoe tatinggalkan sesuatu yang ingin membahagiakan geutanyoe sesudah kematian dengan harapan ingin membahagiakan geutanyoe dalam kehidupan alam dunia, sementara sirna. Pakon nyang dibayang oleh nafsu jiôh, treb mantong taudeb. Cuman hana peue panyang ureuëng cit tapeugah. Uroe nyoe nyang na di hadapan geutanyoe, nyang nampak di hadapan geutanyoe ureuëng cit. Ramé mandum-mandum syedara geutanyoe uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Meunyoe daerah kamoe idéh Jeunieb lawét nyoe mi rab rata gampông, nyoe malam nyoe rata gampông na ureuëng meuninggai. Mandum-mandum watée geubi thée bak geutanyoe hana leubeh umu geuyub 70, hana leubeh mi. Hana leubeh 70 thon umu ureuëng lawét nyoe lé. Ka lagée jameun. Meunyoe jameun 110, 120, 130, bahkan lôn tuan sendiri pernah lôn azan lam kubu nèk tu lôn 137 thon umu. Meuninggai dalam keuadaan cikok. Lôn tanyong, pakon cikok jeunazah nyoe? Geujaweueb, "Hai nyak, 30 thon leubeh hana geutreun di rumoh lé." 137 thon umu. Uroe nyoe leubeh-leubeh geutanyoe ka tameungerti, di saat takalon leubeh-leubeh nyang na beurgabung dalam jamaah Sirul Mubtadin. Takalon syedara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, watée tapareksa takalon bak kartu hana leubeh lé umu 70 meuninggai. 16 ribée droe nyang ka geuwoe bak Allah jamaah Sirul Mubtadin, hana sang-sang nyang leubeh bak 70. Pakri teupeu teungku nyang peutama na bak kartu. Oh, kadang-kadang salah geuboh nan, salah geuboh thon, ka jeuet cit. Meunyoe bak nan han mungken salah sang. Sri Wahyuni na mi 100 thon umu? Hana kan? Nan deungoe-deungoe nèk tu Sri Wahyuni? Hana. Hana. Nailul Mahfuzah teungku. Oh, nyoe 120 umu ka. Hana. Hana dum nan. Sama dengan meunyoe kehidupan nyang ka geurasakan lé saudara geutanyoe, mungkin nyang di hadapan mata geutanyoe pun uroe nyoe geutanyoe tasaksikan hana leubeh lé umu 70. Tanyoe cok keusimpulan lam pribadi, tanyoe sekadar renungan sagai. Keusimpulan geutanyoe cok ju maséng-maséng. Putra, meunyoe geutanyoe uroe nyoe ka na umu 50 leubeh atau ka 60 leubeh, yakinlah berarti dunia hamil tua terhadap kita. Kita berada di ujung kehidupan. Dalam waktu dekat dunia melahirkan kita ke alam barzah. Tak woe keudeh dua uroe treuk. Oh, dari keudeh meuseu na sehat uroe nyoe, na sehat meuseu. Adak sehat pak jeuet keu sehat namanya. Nyoe meunyoe lôn peurintah mandum sakét tu'on. Nyoe. Ha, kadang pikon. Lôn peurintah. Ci juga bian tu neuduek neupeugah bai poh 12 taeu ka teubeudôh na poh taeu tu. Peuet go kheun baru dong cot. Nyang bak lôn ideh. Meunyoe jameun até beudôh, ulée aju cot, nyoe hana punggong lé watée. Peuet go kheun baru teudong cot dong dilée siat beupah. Peue udeb malam. Jeuet keu udeb. Makanan meuribée macam di keudè. Ayam penyet, ayam lepas, ayam rungkhom, ayam pak ulim, teupeu that. Tapajoh. Hanjeuet lé. Bit tapajoh engkau masin, hanjeuet reugam jaroe, tapajoh gulai, ngon lam tu'ôt, sapeue ju kon lé, hana lé. Sama dengan ureueng nyang peutheun udeb, gak sisa-sisa udeb. Maka oleh karena demikian, ureueng si hadirin banmandum jamaah yang dirahmati Allah, sesuaikan, iringkan kehidupan sebagaimana datang para sahabat pada baginda Rasul, geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue treuk ya Rasulullah nyang leubeh berhak kamoe lakukan supaya kamoe taat kepada Allah, supaya kamoe semakin kamoe jalani kehidupan, semakin kami membaik kepada Allah?" Rasulullah menjawab, "Qul astaghfirullah." Katakan olehmu astaghfirullah. Pakon? Karena itu modal. Singoh uroe akhirat di saat geutanyoe meunyoe cit ka tinggalkan alam donya, uroe nyoe mengucapkan astaghfirullah pada Rasulullah kheun, "Man qala astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Seandainya umat lôn diucapkan la astaghfirullah hingga akhirnya, neuampuni dosa oleh Allah yang dikeue dan yang dilikot, bahkan yang ukeue sekalipun. Hebat that kalimah la ilah ataupun astaghfirullah nyan. Uroe nyoe tanyan bak geutanyoe terlupakan. Pakon? Karena menganggap hana penting. Yakinlah, uroe nyoe hana penting di saat geutanyoe berada di dunia. Tapi singoh na masa, na saat yang hana penting di dunia sangat-sangat berharga di saat kita meninggalkan alam dunia. Karena sesuatu yang penting di dunia hana penting lé uroe akhirat. Hana penting uroe akhirat. Tapi sesuatu yang penting uroe akhirat dalam anggapan hana penting inoe dunia. Uroe nyoe tabalik dan nyoe mi, tabalik. Sesuatu yang merasa penting di akhirat, ayo kita lakukan. Uroe nyoe dunia hana penting, tuwoe tanyoe brok akhlak, brok akai teuh. Nyang ladôm cit kon cit hana lé ju. Geujak han ék lé ka teuéh rumoh, geujak han ék saho ju lé. Nyoe ukuran teumbon kon ukuran sehat nyoe meunyoe lôn kheun. Tajak rumoh sakét, akan geuturi teuh, ban tatamong taduek, langsong geuklik. Teuka kok sehat-sehat ka, rumoh sakét geuh, tapi kok sehat-sehat geuh. Geuklik keudeh teungku, neumeudoa teungku keu lôn. Neumeudoa teungku beusehat lôn, neumeudoa teungku lôn beuteuga lôn, lôn neuk woe u gampông, lôn nak beuet-beuet keudroe lôn, lôn neuk jak u meulasah teungku, cukôp hawa lôn abeuet. Man beureukoh na neujak-jak geuh, sibok beureukoh teungku. Ye. Barô teuéh ateueh tika éh lam rumoh sakét. Hana lé peureulée péng, tajok seudeukah, tacok seudeukah 50 ribée, hana teuseungaja tajak bak tajeungeuk gak adeue geuh nyan, tacok seudeukah. Beutôi-beutôi geutulak teungku, hana peureulée lé teungku lôn seudeukah. Neumeudoa mantong teungku keu lôn beupuléh lôn. Nyang peureulée taneuk peugah mi, barô sakét ka peureulée doa. Meunyoe geutanyoe ka karam lam laôt mi, ka meucapo-capo, ka buhuek sigoe-goe, nyan bék jak mé lé meu. Nyang sikrek 10 manyam atot bi, atot bak-u, peue atot lom. Lawét nyoe ka lipéh-lipéh, mumang that ranyang. Nyan meunyoe ka meucapo-capo lam krueng bék lé meuh jak mé, putra jak mé, ceregen kosong jok. Tateukeudi ureuëng ka meucapo-capo lam ié ci mé meuh siam 1000 manyam. Mé ceregen kosong saboh tanyong, hai ureuëng nyang meucapo-capo lam ié, droen karab meuninggai neuh. Uroe nyoe keuneuk bantu droen, peue kutiek meuh atau kutiek ceregen, peue tapiléh mi? Ceregen. Bék lé tapeugah jiôh that, ya. Nyang bak ureuëng ka sakét keu ié cék taba kopi geutueng mantong. Sakét keu ié neukak nyang, lam nyoe ka lé nèk sakét keu ié, kru bakak sakét keu ié. Droeneuh peue lôn bi Honda Scoopy nyang jeuet cas HP atau lôn urot puléh keu ié nyang tiba-tiba? Peue tapiléh? Puléh. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah mi, sesuatu yang berharga di dunia sama sekali tiada berharga di akhirat. Timbullah rasa penyesalan yang sungguh luar biasa. Pajan mi hana treb lé. Nyang peutreb soe cit? Tulil amal. Cita-cita geutanyoe, ingin geutanyoe taneuk jadikan kehidupan yang sangat bahagia di dunia. Ladôm ka ikheun lé aneuk muda masa depan bahagia, wajar. Ladôm na umu ka toe-toe 70 mantong geukheun masa depan. Peue masa depan lom? TKB. Maka oleh karena demikian, saudara-saudara geutanyoe ureuëng syiek nyang mereka berbaring dalam kegelapan kubur. Ureuëng nyan lagée geutanyoe cit. Putra lagée geutanyoe, hana tialek keu meuninggai lagée geutanyoe cit. Leupah jai cita-cita. Di saat kita tinggalkan alam dunia, bék hana neuk peugah peulaén, tajak bak rumoh ureuëng meuninggai, tatanyong rumoh almarhum pat, salah cara teumanyong nyan. Peureulée neuk peugah peue, meunyoe ka meuninggai, jangankan peulaén, rumoh almarhum tatanyong hanjeuet, salah. Meunan desya teuh? Hana, tapi nyang peureulée peugah, tanyoe hana sapeue-sapeue na teuh lé. Hanya tinggal kenangan. Cita-cita geutanyoe mandum teutinggal hana soe lakukan. Uroe nyoe cit tabalek. Nyan saudara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, lagée geutanyoe cit. Kiban cit lagée geutanyoe, reuncana geuhnyan leubeh jiôh ukeue. Tapi sekarang mereka berbaring dalam kegelapan kubur. Uroe nyoe tabalek. Aci seandainya uroe nyoe dalam uruek nyan ureuëng syiek geutanyoe kon ureuëng nyan. Tabalek sigoe-goe, bék dua teuh. Seandainya sabab nyang meuninggai na nyang tuha geutanyoe ngon ureuëng ka meuninggai, dum. Aci uroe nyoe tabayang siat mi seandainya nyang lam uruek nyan uroe nyoe geutanyoe kon geuhnyan. Geuhnyan inoe donya, tanyoe lam uruek, peue tra nyang ka siap untuk tahadapi? Hana. Tayakin ata nyan dan pasti. Tapi geutanyoe hanya biasa-biasa saja. Peue tra taneuk harab? Oh, taneuk harab, meusti teukeudi teumeuninggai geutanyoe, taneuk harab bak aneuk, taneuk harab bak nyoe, taneuk harab bak jih, bak syedara. Meunyoe lôn kheun bék that taharab, mi keucewa. Teuleubeh-leubeh aneuk lawét nyoe geuh Pak Bupati. Keucewa teuh. Daerah kamoe tapi. Daerah kamoe mi, ya ubuk-ubuk nyan na. Ijak poh 5 seupôt, iwoe poh 6 beungoh. Ijak poh 6 seupôt, iwoe poh 6 beungoh. Ibeudôh singoh, iéh poh 6 beungoh, ibeudôh poh 4 seupôt, ibeudôh ipajoh bu, ipajoh bu ngon jaroe uneuen, imat apé ngon jaroe wie. Lé manoe-manoe ibeurangkat lom ijak. Meunyoe lagée nyan masa depan berhasil Yahudi ék ipeuéh aneuëk geutanyoe watée uroe ipeujaga watée malam, ka berhasil ureuëng kafé uroe nyoe. Seumeuntara geutanyoe watée taduek ateueh peulamin itanyong lé gob, "Hai, keupeue gabuek that neumeukawen, peureulée aneuëk?" "Keupeue aneuëk?" "Tateukeudi tuha ku sakét na soe nyang kalon inoe bayu. Tateukeudi maté ku na soe kirém doa." Sirna tanyan. Bék harab lé, keucewa teumantong. Teuma meunyoe lagée nyan ibeudôh éh lé nyang poh 3 seupôt ibeurangkat lom, yak duek lom lé putra ipeubuet hom, pokok jih bagian poh 3 malam nyang ka raru bak daerah kamoe. Na deungoe-deungoe chip lé nyoe, lé putra chip nyan hom. Masya Allah, generasi Islam. Meunyoe lagée nyan mi, tanak jok nanggroe keu awaknyan ukeue. Tanak jok nanggroe hai ka pimpin siat nanggroe nyoe, ka pimpin siat. Tanak jok agama ka peutimang siat agama. Jangankan tanak jok nanggroe dan peutimang agama. Nyoe bak daerah kamoe keu meukawen ka tuwoe. Padub ka umu? Ka 32. Oh, bék lé, nyoe ka jeuet meukawen keudeh. Mita ju dara barô, meukeuluwarga ju keudeh. Meujaweub, Teungku. Lôn na 32, si jih 35 lé meukawen. Keu gob ibu tanyong atawa keu jih. Putra taneuk harab lom. Meunyoe keu meukawen hana teuingat gara-gara atra budok nyan, putra taneuk pingat lom. Putra taneuk peuharab lom bak awak nyoe. Taneuk harab ibaca doa. Bék ureuëng syiek meutuah. Nyang na sagai putra bak geutanyoe, kita menjerit di saat tertinggalkan. Pakon? Karena sirna dalam harapan geutanyoe, mi sirna. Pakon tatumpahkan begitu banyak tenaga nyang taharapkan lé geutanyoe pun, tateukeudi tuha sakét na soe nyang kalon, maté na soe kirém doa. 12 boh aneuëk gureueng awai, hantom pernah geukheun leulah, hantom pernah ék geujaga. Tapi uroe nyoe tanyoe, tanyoe sidroe mak. Aneuëk 12 boh watée ka tuha, ijok lé uroe sapo han ék jaga, lheueh nyan meunan pih hom sinai. Pakon? Karena memang beutôi-beutôi harapan. Karena memang nyan nyang geutanyoe harapkan, mulai geutanyoe taduek ateueh peulamin, awaknyan sakét, gohlom iklik awaknyan ka taklik tanyoe. Sigohlom awaknyan sakét rata rumoh sakét, taéh di saat aneuëk geutanyoe mantong ubit tatumpahkan. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng chik inong. Beutôi-beutôi mikan geutanyoe. Keujeuet nyoe ureuëng chik ka tuha mi, geutanyoe ka tuha mi han tawoe bak rumoh aneuëk. Geutanyoe aneuëk bék tanggap kon-kon. Kon beungéh geuh. Putra cit geupeusiblah. Karena meunyoe su aneuëk bék teulanjur mi meulengket lam dada. Contoh jih mantong, mungkin meunyoe geutanyoe ureuëng inong meunyoe meuninggai linto teuh sithon dua thon ka tuwoe teuh, pulée muda-muda meuninggai ka tuwoe. Tapi meunyoe meuninggai aneuëk meuthon-thon han tuwoe, cit tanyong bak ureuëng ka peurasa nyang meunan that. Apalagi aneuëk geutanyoe meuninggai dalam keuadaan melahirkan, igubah cucoe ya ubit, cucoe nyan dak jeuet taplah dada lam dada that. Ikatan batin sesama anaknya. Meunyoe memang uroe nyoe lam dunia, dalam kehidupan ureuëng chik meutuah, sesuai lagée neupeugah, kita menjerit. Di saat tatinggalkan alam dunia nyan, di saat geutanyoe ka tawoe bak Allah, geutanyoe udeb ureuëng chik lam uruek nyan ka meuninggai. Dalam Al-Quran ka lheueh geupeugah, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Kiban ka kufur keu lôn, padahai kah phon ilée hana keuh, dudoe na keuh. Nyoe teungoh na nyoe. Dua uroe teuk hana keuh lom, maté, tsumma yumitukum, lalu engkau dimatikan. Tsumma ilaihi turja'un, kepada Allah kita kembali. Dua uroe teuk cit tawoe bak Allah, tanyoe hana taduek inoe. Peubuet keudeh, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Leubeh kureueng makna jih, tajak peutanggong jaweueb peue nyang ka tapeubuet. Ubé deuh peue nyang geutanyoe peubuet. Uroe nyoe dalam kehidupan geutanyoe sang-sang harta cukup dit, amal cukup jai. Perasaan. Uroe nyoe meunyoe na anggapan geutanyoe, bahkan kadang sebahagian besar anggapan geutanyoe, harta cukup dit, amal cukup jai. Begitu geutanyoe meuninggai, meubalek lagée uroe ngon malam ni. Harta nyang cukup jai ka, nyang cukup dit, tapi perasaan cukup jai. Amal geutanyoe watée donya nyang taanggap cukup jai, tapi begitu-begitu menganggap beutôi-beutôi dit. Lalu kita memohon dan meminta kepada orang yang kita cintai, yang geutanyoe harapkan kebaikan di saat tinggalkan alam dunia. Bék lé teunak harab bak ureuëng laén. Bak ureuëng laén hana. Hai jameun teubuet pengumuman di meunasah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lheueh peugah meuninggai nyan mandum ureuëng meusaboh gampông geuklik ureuëng weueh geuh. Meusaboh palée hana meusu. Hana gabuek-gabuek ureuëng. Tapi uroe nyoe, Peugah pengumuman sang-sang, sang-sang. Ijaweueb meunyoe jameun innalillahi wa inna ilaihi raji'un deungon deuraian air mata ka geuwoe bak Allah ureuëng syiek nyan nyang meunyoe jameun. Meunyoe uroe nyoe sang-sang peugah pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un ka geuwoe bak Allah pulan bin pulen, tanyoe poh seupôt, tanyoe poh peuet seupôt. Teungoh tanyoe teulangkah bak rumoh duka peue-peue nyang jeuet tajak peubuet. Geukheun lé ureuëng ladôm pih hana inoe. Oh, man droe singoh keuneuk jak keudeh. Singoh keuneuk jak u blang, singoh keuneuk jak u laôt. Tika trok ureuëng bak Teungku Imum, kiban rencana pajan teumiyueb Teungku. Rencana singoh beungoh meutan bèk gabu-gabu. Kon meunan Teungku, manyét peureulèe kubu. Hai beutôi manyét peureulèe kubu, hai geu-eu lé donya nyoe beutôi. Tapi na muphom balek sang-sang. Peue teuma muphom balek? Kon meunan Teungku Imum, teumiyueb keudeh, kamoe singoh na ho jak sang-sang, sang-sang. Tapi lé nyan pih hom nyan. Peue lé taneuk peugah bèk an ikli, bèk an weueh hai. Eh? Itu muyueb keudeh bèk meukaleueng sang-sang. Sang-sang meunan tapi hana inoe beuh. Ijin niat bideh saban lagèe inoe. Peue taneuk harab lom cit. Sehingga nyang geutanyoe harapkan sirna barulah nampak. Makanya neupeugah dalam kitab, "Innal arwahal mu'minata ta'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya." Roh ureuëng mukmin geuwoe tiep malam. Fataqifu bi adzab, geuwoe u rumoh, fataqifu bi hada'i buyutiha, geudong bak binéh rumoh, wa yunadi, "Ya ibni." Geukheun lé roh nyan, "Hai aneuk lôn." Tameujerit mengharap. Wahai ureuëng nyang weuek-weuek hareuta lôn, wahai ureuëng nyang sôk bajèe lôn, wahai ureuëng nyang duek lam rumoh lôn, ingat keu lôn. Peue na taingat keu lôn lagèe di saat lôn ka hana lé lagèe taingat keu lôn rumoh Saudi. Tapi cerita nyan hana tadeungoe ureuëng cit nyan. Ngon peue tadeungoe? Ngon punyueng nyang peunoh rasa keimanan. Deungon até nyang peunoh rasa ikatan di antara geutanyoe sidroe aneuk nyang beugitu geutanyoe harab, nyang taharab lagèe geutanyoe uroe nyoe nyang taharab keupada aneuk-aneuk geutanyoe. Tanyoe na ma, tanyoe na ayah teuh. Leubeh harapan ureuëng nyang harab teuhadab geutanyoe. Maka oleh karena demikian, ureuëng syik bandum, uroe nyoe teumasok bak malam nyang sangat mulia nyoe, geutanyoe lakukan saboh keugiatan nyang benar-benar bisa membahagiakan saudara dan keluarga geutanyoe. Peue jeuet meunan? Bila sidroe hamba Allah geutinggalkan alam dunia, geukeubah aneuk nyang mantong ubit-ubit, di saat arwah menjerit, di saat peukeunan jeunazah mantong di rumoh geupeutreun, watèe nyan geupeudong siat ileuen. Lé geupeudong siat ileuen, meunyoe jameun geupeubreuh padé, meunyoe inong hana lé, jameun geupeubreuh padé. Pakon? Karena saat nyan arwah menjerit geukheun. Ci bayang ureuëng cit, seandainya dubna bahagia. Nyang tanyoe lakukan dubna bahagia ureuëng nyan uroe nyoe. Seolah geukheun, "Wahai saudara lôn, lôn woe bak Allah bak uroe nyoe, mungkin nyang lôn punya beurangkat, lôn jak-jak, mungkin lôn gisa lom, tapi lôn beurangkat kali nyoe untuk hana lôn woe lé untuk seulama jih. Dan keupeurgian lôn uroe nyoe lôn keubah aneuk sidroe dua nyang mantong ubit-ubit. Uroe nyoe aneuk nyan aneuk lôn." Karena Allah meugeupeulahé bak lôn. Seandainya aneuk nyoe uroe nyoe geupeulahé bak droeneuh nyang na bak lôn, sungguh aneuk nyan aneuk droeneuh. Sementara aneuk nyang lôn keubah mantong ubit-ubit, mereka masih butuh beulayan kasih sayang. Geutitip aneuk saudara geutanyoe nyang mantong ubit-ubit geuyue ngieng kalon. Makanya alhamdulillah, mudah-mudahan deungon talakukan kegiatan di saat taperingati Maulid Nabi lagèe daerah kamoe di rab tiep-tiep nyan rata meulasah ju tiep-tiep boleuek mi jamé hanjeuet pajoh khauri ilèe, peugöt santunan ilèe. Jamé nyang trok nyan dong mandum peugöt santunan. Lheueh peugöt santunan baru makan bersama para yatim piatu. Tapeumulia hamba Allah nyang geugaséh lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyaksikan peue nyang geutanyoe lakukan. Arwah ayah daripada aneuk bak malam nyoe mereka menyaksikan. Pakon? Karena ureuëng nyan geutanyoe nyang ka meuninggai jeuet tameudoa keu ureuëng nyang udeb. Nyang jeuet tameudoa lé keudroe teuh. Dan lakèe di ka trok lam uruek nyang sangkot neubi syeuruga keu lôn, ka abéh keuseumpatan. Inoe donya sagai nyang na. Nyang na keuseumpatan. Makanya mudah-mudahan hadirin yang dirahmati Allah, seandainya uroe nyoe nyang teujadi bak geutanyoe, di saat tanyoe tinggalkan alam dunia, singoh dan lusa cuco-cuco geutanyoe kadang na hal nyang sama nyang dirasakan lé aneuk lagèe aneuk uroe nyoe. Benar-benar kita membahagiakan. Pakon? Karena harapan geutanyoe uroe nyoe terhadap generasi ataupun aneuk-aneuk geutanyoe hanya sesuatu yang dapat membahagiakan mereka. Mereka bahagia geutanyoe pribadi dan bahagia secara umum karena geutanyoe mandum-mandum junjung tinggi perintah Allah. Yakinlah, seandainya dalam kehidupan geutanyoe, wahai para aghnia, wahai para umara, pemimpin, para wahai aghnia, orang-orang yang kaya, Yakinlah, seandainya uroe nyoe yatim piatu dalam kehidupan alam dunia bak saboh-saboh nanggroe meurasa menderita dan mereka bersedih, mereka singoh tuntut keadilan di Yaumil Mahsyar. Hanjeuet ék para pemimpin di ateueh siratal mustaqim. Hanjeuet ék para aghnia, para orang-orang kaya di ateueh siratal mustaqim. Sebelum fakir miskin, yatim piatu mereka menuntut keadilan. Hanya teumanyong. Ka selesai dalam alam mahsyar, ka selesai. Droeneuh gohlom selesai, gohlom siap untuk neuék siratal mustaqim. Droeneuh para pemimpin, di saat kamoe merasa yatim, di saat kamoe mantong ubit-ubit, mantong yatim, kamoe terzalimi, mereka bahagia, kami menderita. Lôn uroe nyoe lôn tuntut keadilan, mereka tuntut keadilan pada para malaikat. Maka alangkah bahagia. Mudah-mudahan pertanggungjawaban geutanyoe tentang harta yang kita miliki, pertanggungjawaban kita jabatan yang kita miliki sekarang, jadilah dengan jabatan dan kekayaan modal geutanyoe untuk menjalani kehidupan kebahagiaan sesudah kematian, yakni dengan syurga lewat santunan para yatim dan tanyoe ngieng kalon terhadap fakir miskin yang berada di ateueh permukaan bumoe Allah. Maka alhamdulillah, Rasulullah bak uroe nyoe dan para-para saudara ureuëng chik almarhum almarhumah, mereka menyaksikan nyang peue geutanyoe lakukan. Insya Allah pasti kebahagiaan akan terwujud dan insya Allah singoh dan lusa pasti bila memang akan dirasakan lé aneuk ataupun cucoe geutanyoe akan hadir orang-orang yang lain membantu mereka. Wallahu fi auni abdi ma kana abdu fi auni akhihi. Allah senantiasa membantu saudaranya, membantu hambanya selama hambanya masih membantu para saudaranya di atas permukaan bumi Allah. Tatampung kesedihan. Pakon? Karena saat detik-detik terakhir. Pajan? Di saat tatinggalkan alam dunia, yang kadang aneuk geutanyoe mantong ubit-ubit yang benar-benar membutuhkan belaian kasih sayang, kadang ka beuklam kon kami. Ci bayang seandainya terjadi bak geutanyoe. Aneuk dia mantong ubit-ubit kadang ka barô kon, ka saat kadang geutanyoe sakét, hana soe ngieng kalon, bu-bu hana meutan, seumanoe hana lé watée teupat watée. Paih kadang di saat geutanyoe malam nyan aneuk nyan hana meurasa éh, teukeudi geutanyoe pun malam nyan tawoe bak Allah, aneuk mantong ubit-ubit, singoh ka geutamong geutanyoe u dalam geuseumanoe dan segala macam, geupeuteubiet watée ka trok peuteubiet aneuk geutanyoe ka bak keuieng ureuëng laén. Geukheun lé ureuëng laén mak ka geujak beuet ataupun mak pulan, mak pulen carông ureuëng awai untuk geupeudap aneuk miet. Nyan keu saat nyan kita menjerit. Asai geutanyoe harapkan kadang tameulakée bak Allah, beuneuputroh lé Allah sebagaimana nyang geutanyoe harapkan. Arti jih peue? Kebahagiaan nyang geutanyoe miliki. Saat nyan geupeugah lam kitab, dan geupeudong saat nyan sesuai dengan amanah titipan kepada geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang na dalam kehidupan alam dunia. Saat nyan keu menjerit, putra menjerit. Geucok di rumoh geupeutreun uleuen, manyét meusiseuen ngon keuluwarga. Geucok di rumoh geupeutreun uleuen, manyét meusiseuen ngon keuluwarga. Ulôn ka lôn jak neuk hana lôn woe lé u nanggroe pagé alam nyang baqa. Ulôn ka lôn jak neuk hana lôn woe lé u nanggroe pagé alam nyang baqa. Gata lôn kubah bak ureuëng nanggroe, ulôn lôn jak woe han lé lôn gisa. Gata lôn kubah bak ureuëng nanggroe, ulôn lôn jak woe han lé lôn gisa. Beukatem keunang neuk, beukatem ingat, keu mak lam jirat lôn éh lam kubu. Beukatem keunang neuk, beukatem ingat, keu lôn lam jirat lôn éh lam Ka troh bak masa poma meulakée, poma meugadée aneuëk bak gata. Ka troh bak masa poma meulakée, poma meugadée aneuëk bak gata. Bék na meuyum lé neuk kamoe seudeukah, seubab bri Allah le that keu gata. Bék na meuyum lé neuk kamoe seudeukah, seubab bri Allah le that keu gata. Itulah harapan jeritan arwah di saat kita meninggalkan alam dunia. Seandainya geutanyoe tawoe Allah, tatinggalkan buah hati belahan jantung di atas permukaan bumi Allah. Hadirin ureuëng syik banmandum, mengingat watée, marilah jinoe sama-sama geutanyoe tasaksikan acara santunan. Mudah-mudahan acara santunan bak malam nyoe menjadi iktibar bagi geutanyoe banmandum untuk masa-masa yang akan datang, yang bisa membuat bahagia saudara-saudara geutanyoe saat mereka menyaksikan apa yang kita lakukan. Mudah-mudahan berkat doa saudara-saudara geutanyoe banmandum, jadilah kehidupan geutanyoe sisa-sisa udeb nyoe yang bisa membuat geutanyoe bahagia sesudah kematian. Maka dalam hal nyan, bacut lôn tuan bri thée kepada ureuëng syik kamoe, kadang droeneuh bahagian daripada penyantun. Marilah bak malam nyang sangat mulia nyoe, di saat tapeugét santunan, droeneuh mewakili daripada kamoe-kamoe nyoe bandum. Hana mungkin, karena memang aneuëk nyang na di hadapan geutanyoe nyoe terbatas. Jadi, droeneuh sidroe dua ureuëng syik kamoe nyang mewakili kamoe. Mudah-mudahan dengan sikap tingkah laku droeneuh bak malam nyang sangat mulia nyoe, kami pun turut dalam kebahagiaan, artinya penuh dengan rahmat dan maghfirah Allah, dan terwujud sebagaimana disampaikan oleh Rasulullah, bila umat lôn meurumpok para yatim piatu diseudeukah seadanya, bibina keumampuan dimeuseudekah dan diusok bak ulée aneuëk yatim nyan, Allah Ta'ala akan neupeutrön rahmat dan maghfirah sadum deungon ôk bilangan nyang na bak ulée aneuëk nyan. Maka dalam hal nyan droeneuh ureuëng syik kamoe nyang menjadi penyantun bak malam nyoe, santunilah dengan penuh lembah lembut dan rasa kasih sayang. Droeneuh sidroe dua mewakili daripada kamoe nyang hadir bak malam nyoe, mudah-mudahan teumpat nyoe menjadi saksi. Rasulullah neusaksikan peue nyang geutanyoe lakukan. Geutanyoe lakukan nyoe mandum hanya semata-mata mengharap rahmat dari Allah dan maghfirah. Mengharap syafaat beulaian kasih sayang dari Rasulullah. Mudah-mudahan bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Maka dalam hal nyan, mari ureuëng syik bandum di sela-sela tapeugét santunan, nah, tanyoe tadong siat, tameuseulaweuet keu Rasulullah. Mudah-mudahan kita umatnya yang selalu senantiasa merindukan dan mengharapkan syafaat baginda Rasul di saat geutanyoe bahagia di dunia dan bahkan mendapat syafaat singoh di yaumil akhirah. Selanjutnya, kepada ureuëng syik kamoe nyang na keubagian untuk santun, tulông neucok teumpat atau keu blah uneun panggong, supaya eunteuk teumeulai seurentak, bacut-bacut, leumbut, di sela-sela kamoe meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi. ببركة ابن اليتيم ارحمنا اغفر لنا يا ربي. يا رسول الله، يا حبيب الله، أنت سيدنا ونحن من أمتك يا رسول الله. ونحن نرجو إلى شفاعتك. اشفع لنا يوم القيامة يا رسول الله. يا حبيب الله. Ya Rabbi, dengan beureukat para yatim piatu di nanggroe kamoe, ya Allah, neulimpahkan rahmat dan maghfirah keupada kamoe. Neulimpahkan rezeki bagi kamoe, seandainya rezeki kamoe di langét, neupeutreun, ya Allah, rezeki kamoe dan beureukat. Seandainya rezeki kamoe di bumoe, neupeuteubiet, ya Allah, supaya beureukat dalam keuhidupan kamoe. Ya Rasulullah, kamoe umat droeneuh, ya Rasul. Droeneuh, ya Rasulullah, meusaksikan, menyaksikan apa nyang kamoe lakukan bak malam nyoe. Kamoe lakukan, kamoe meusantun aneuk hamba-hamba droeneuh, ya Rasulullah, nyang sangat droeneuh cinta di kala saat droeneuh jalani kehidupan di dunia. Kamoe lakukan nyoe mandum, ya Rasulullah, demi mengharap syafaat beulayan kasih sayang droeneuh, ya Rasulullah, terhadap kamoe. Droeneuh, ya Rasulullah, pangulée kamoe, kamoe umat droeneuh, ya Rasul. Seandainya kamoe harus menebus dosa di Yaumil Mahsyar, harus menebus dosa, azab Allah, neucok kamoe, ya Rasulullah, umat droeneuh, neupeusapat ngon droeneuh di dalam syurga Jannatun Naim. اللهم أدخلنا الجنة مع رسول الله فإنه أول من يدخلها. اللهم أدخلنا الجنة مع رسول الله فإنه أول من يدخلها. اللهم أدخلنا الجنة مع رسول الله فإنه أول من يدخلها. Ya Allah, neupeutamong kamoe, ya Allah, di dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Jannatun Naim. Karena Rasulullah pangulée kamoe geunaséh droeneuh, ya Allah, hamba yang sangat mulia, yang paling awai tamong di dalam syurga Allah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Mujib Sailin. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة Salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Geujok di rumoh geupeutreun ulôn, manyét meusiseuen ngon keuluwarga. Geujok di rumoh geupeutreun ulôn, manyét meusiseuen ngon keuluwarga. Ayah ka geujak neuk hana geuwoe lé u nanggroe pagé alam nyang baqa. Ayah ka geujak neuk hana geuwoe lé u nanggroe pagé alam nyang baqa. Tanyoe geukeubah bak ureueng nanggroe, ayah geujak woe han lé geugisa. Tanyoe geukeubah bak ureueng nanggroe, ayah geujak woe han lé geugisa. Beutatem keunang neuk, beutatem ingat ayah lam jirat dalam gurunda. Beutatem keunang neuk, beutatem ingat ayah lam jirat seulama-lama. Hana padum na gobnyan meulakée, dubnan treb watée geuhiro gata. Hana padum Neuyum lé noh kamoe seudeukah, seubab bri Allah le that keu gata. Bék na meuyum lé noh kamoe seudeukah, seubab bri Allah le that keu gata. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Neubri ya Allah, ya Rahman, gurée umu beupanyang, neubri peuseuhat badan kamoe, ya Rabbana. Di donya neubri lam taat, akhirat asoe syuruga. Meusapat deungon janjongan seureuta kamoe nyoe dumna. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Alhamdulillah, kepada para jamaah ka jeuet duduk tempat semula, dan kepada gurée-gurée kamoe, ka jeuet cok tempat masing-masing. Dengan mengucapkan alhamdulillah, selesailah sudah satu upacara yang sangat didambakan oleh Rasulullah dan sangat dicintai yang dilakukan oleh umatnya. Mudah-mudahan sebagai